maluk sira, ba epizódiu dala ida-ne'e, ita haree uitoan kona-ba santu boot na'in-rua, São Pedro no São Paulo. Maluk sira, dala barak ita buka atu hatene santu sira-ninia vida, sira-nia luta, tanba saida sira sai santu. Ne'ebé sira-ne'e buat hotu di'ak de'it, dezde moris mai santu de'it nune'e to'o hotu ka? Ou balu ne'ebé maka dezde moris mai buat ruma diferente, maibé depois seluk fali tuirmai buat ruma diferente. Maluk sira, ne'ebé ezemplu boot ita hetan iha santu boot na'in-rua ne'e, São Pedro no São Paulo. Maluk sira, ita haree didi'ak, santu na'in-rua ne'e, tuir tempu sira na'in-rua ne'e diferente. Tanba São Pedro, apóstolu primeiru ne'ebé Jesus Kristu bolu. Wainhira Jesus Kristu liuhosi Cesareia Filipe ninian, Jesus hetan kedas Simão Pedro iha ne'ebá, hafoin bolu nia. Nia husik ninia aman, ninia roho, nia família sira, hodi tuir Jesus Kristu. I nia ita dehan katak ema ne'ebé koñese tebetebes Jesus, ema ne'ebé besik Jesus, ema ne'ebé konvive ho Jesus durante tinan tolu resin nia laran. Maibé mós nia esperiénsia ruma katak nia nega Jesus Kristu. Maibé Jesus Kristu fó ba nia reinu lalehan. I Jesus Kristu muda nia naran, nia naran hosi Simão ba Pedro. Ne'ebé Simão ita dehan katak ne'e naran ne'ebé aman fó, i Pedro naran ne'ebé maka Jesus fó ba nia iha relasaun ho ninia vokasaun. Entaun ne'e muda hosi Simão ba Pedro, hodi dehan katak muda ninia misaun hanesan ema baibain ba misaun foun, misaun Kristu ninian. Nia, Pedro katak fatuk. Fatuk, buat ida ne'ebé maka duru, buat ida ne'ebé maka toos. Entaun, kuandu Jesus muda nia naran hosi Simão ba Pedro, Jesus fó fiar ba nia katak iha fatuk ne'e nia leten ha'u sei harii ha'u-nia kreda, infernu la iha kbiit atu foti liman hasoru nia. Maluk sira, ida-ne'e ita hatene uitoan kona-ba São Pedro. I São Paulo ne'e ema sé? Maluk sira, orsida ita sei haree pasajen ruma iha Bíblia ne'ebé nia rasik haktuir iha livru Atos dos Apóstolos, kapítulu 9. Maibé maluk sira, ita haree São Paulo, ema ida ne'ebé nia la koñese Jesus, nia la'ós hanesan São Pedro. Jesus la bolu nia diretamente. Pelo contrário, wainhira nia hahú ninia vida, ita dehan katak nia buka atu sai famozu tuir mundu, nia buka sai ema ne'ebé hetan naran boot, hetan konfiansa boot hosi na'i-ulun sira, hosi liurai sira. Entaun ne'e nia hala'o ninia knaar, hala'o nia misaun, la'ós misaun evanjélika, la'ós misaun relijioza, misionária, maibé ninia misaun, misaun mundu ninian, misaun podér mundu ninian, podér liurai sira-nian. Entaun, nia konverte, wainhira nia hala'o daudauk ninia servisu, nia persege, nia duni, nia kaer ema sira ne'ebé lori naran kristaun, ema ne'ebé fiar iha Jesus Kristu, i nia fó terus ba ema sira-ne'e, nia lori ema sira-ne'e ba aprezenta iha ema boot sira, kastigu, hatama iha kadeia, i balu oho. Maluk sira, ne'ebé ita haree oinsá Jesus Kristu bolu ema ne'ebé ho sira-nia vida diferente. São Pedro ne'ebé peskadór, nia servisu la'ós buat seluk, servisu ba moris família nian, nia servisu iha tasi kaer de'it ikan, hafoin São Pedro ida, São Paulo ida ne'ebé ninia servisu hodi serví ba ema boot sira mundu ninian, ba liurai, i nia halo tuir liurai ninia hakarak. Maibé ikus mai ema na'in-rua ne'e, santu boot rua, São Pedro, São Paulo. Jesus bolu ba vokasaun Maromak nian, vokasaun Kristu ninian. Entaun sira na'in-rua ne'e ita dehan katak, ida ne'ebé iha nia Kristu entrega xave lalehan ninian, iha nia Kristu harii ninia kreda, mak São Pedro, i ida seluk fali, ema jentiu maran boot ida, ema ida ne'ebé persegidór, ema aat, ema sarani sira-nian, revoltozu hasoru Kristu ninia igreja, Kristu ninia apóstolu sira, maibé nia Kristu kaer hodi halo nia, transforma nia sai apóstolu boot, lori evanjellu ba ema jentiu sira. Maluk sira, ne'ebé husi ne'e ita koñese apóstolu na'in-rua ne'e. Husi moris la hanesan, husi tempu sira na'in-rua mós la hanesan, husi koñese Jesus sira na'in-rua mós diferente, maibé Jesus bolu sira na'in-rua ba misaun salvasaun ninian, ba obra salvasaun Na'i Maromak ninian. Tanba ne'e maluk sira, mai ita hotu haree ba santu na'in-rua ne'e nia ezemplu boot, ita haka'as an. Mai ita sai hanesan São Pedro, metin iha ita-nia fiar ba Jesus Kristu, sai hanesan São Paulo, konverte ita-nia vida, husik ita-nia an, sai Jesus Kristu ninia instrumentu, sai Jesus Kristu ninia mensajeiru. Lori ema hotu-hotu hodi hatene Evanjellu, lori ema hotu-hotu ba konversaun. Moris foun iha Kristu, mak santu boot rua ne'e ninia modelu, mak santu na'in-rua, boot na'in-rua ninia vokasaun. Sira ninia konviksaun forte, husik buat hotu, sai Jesus nia eskolante. Maluk sira, ohin ita ko'alia tiha ona kona-ba apóstolu boot rua ne'e ninia vokasaun, sira-nia prosesu tuir Jesus. Tuirmai ita bá haree uitoan kona-ba saida maka Evanjellu ou Sagrada Eskritura, liuliu Novu Testamentu, Testamentu Foun, ko'alia kona-ba santu boot na'in-rua ne'e. Ne'ebé iha dia 29 de junho, Evanjellu ne'ebé maka sei lee, Evanjellu ne'e ko'alia kona-ba São Pedro. Tuirmai ita rona iha Evanjellu São Mateus, kapítulu 16, versíkulu 13 to'o 20. To'o tiha rai Cesareia Filipe nian, Jesus husu ba nia eskolante sira: Ema sira dehan Mane Maksoin ne'e sé loos? Sira hatán: Balu dehan katak nia João Batista, seluk fali dehan katak Elias, seluk fali tan dehan katak Jeremias ka profeta ruma. Jesus husu fali ba sira dehan: Be imi fali, imi dehan ha'u sé loos? Simão Pedro simu kedas hodi dehan: Ita mak Kristu, Maromak moris nia Oan. Jesus hatán ba nia: Ksolok ba ó, Simão, Jonas nia oan, basá la'ós isin ka raan mak hatudu buat ne'e ba ó, maibé ha'u-nia Aman ne'ebé iha lalehan. Ha'u dehan fali ba ó, ó Pedro, no iha fatuk ne'e nia leten ha'u sei harii ha'u-nia kreda. Infernu nia odamatan sira sei labele halo buat ida hasoru nia. Ha'u sei fó xave reinu lalehan nian ba ó. Buat hotu ne'ebé ó futu iha rai, sei futu mós iha lalehan. No buat hotu ne'ebé ó kore iha rai, sei kore mós iha lalehan. Maluk sira, Evanjellu ne'ebé ita foin rona ne'e ko'alia kona-ba São Pedro. Ita rona katak Jesus Kristu bolu Simão Pedro, i Jesus Kristu ko'alia rasik ba nia, wainhira Jesus hasoru nia iha Cesareia Filipe nian. I primeiru, Jesus prova, Jesus koko sira, sira-nia koñesimentu, sira-nia hatene kona-ba Jesus ne'e sé. Entaun Jesus fó pergunta rua. Ida, Jesus husu ba sira: Imi rona ema sira seluk ko'alia kona mai ha'u, ha'u ne'e sé, Mane Maksoin ne'e sé? Entaun, sira hatán tuir buat ne'ebé sira rona ema ko'alia. Ne'ebé, resposta ne'ebé maka sira fó kona-ba ema nia opiniaun, ka ema nia koñesimentu maka ne'e. Balu dehan katak Jesus ne'e João Batista. Balu fali dehan katak Jesus ne'e Elias. Balu fali dehan katak Jesus ne'e profeta Jeremias, i profeta seluk ruma. Ne'e primeira pergunta, no primeira resposta ba primeira pergunta. Hafoin segunda pergunta, Jesus husu la'ós tan ema seluk nia opiniaun, ema seluk nia koñesimentu, ema seluk nia ko'alia, maibé imi rasik, imi ne'ebé ha'u-nia eskolante, imi ne'ebé la'o hamutuk ho ha'u, imi ne'ebé konvive ona ho ha'u, besik ona ha'u, imi dehan took, ha'u ne'e sé? La'ós sira hotu dehan, maibé Simão Pedro mak lori sira-nia fatin dehan: Ita Kristu, Maromak moris nia Oan. Maluk sira, ho ida-ne'e hatudu mós katak Simão Pedro, santu boot ida-ne'e, koñese Jesus kle'an liu. I Jesus dehan ba nia: Resposta ida-ne'e la'ós mai husi ema baibain. Ha'u-nia Aman iha lalehan mak fó segredu ida-ne'e ba ó. Tanba ne'e ha'u fó xave reinu lalehan nian ba ó, kaer. Buat ne'ebé ó loke iha mundu, sei loke iha lalehan, buat ne'ebé ó kesi iha mundu, sei kesi iha lalehan. Entaun maluk sira, ikus liu, ita bá haree hamutuk prosesu São Paulo ninia persegisaun ba ema sarani sira, no ao mesmo tempo ninia konversaun. Ita bá haree hamutuk livru Atos dos Apóstolos, kapítulu 9, versíkulu 1 to'o 9. Paulo nia konversaun. Saul hanoin nafatin atu oho Na'i nia eskolante sira, nia bá hasoru amlulik boot hodi husu surat atu bá sinagoga sira iha Damasco, atu nia hetan karik feto e mane ne'ebé tuir dalan Kristu nian, nia sei kaer no futu metin ho korrente hodi lori sira ba Jerusalém. Tuir dalan, wainhira sira besik ona Damasco, naroman boot ida hosi lalehan teki-teki mosu lakan hale'u nia. Nia monu ba rai no rona lian ida ne'ebé dehan: Saul, Saul, tansá ó halo aat mai ha'u? Nia hatán: Na'i, Ita sé loos? Na'i hatán ba nia dehan: Ha'u mak Jesus ne'ebé ó fó terus maka'as daudaun. Oras ne'e, ó hamriik bá hodi tama iha sidade, no iha ne'ebá, ema sei hateten ba ó buat ne'ebé ó sei halo. Saul nia maluk sira hamriik hodi labele ko'alia, basá sira rona liafuan, maibé la haree ema ida. Saul hamriik hosi rai, maibé wainhira nia loke matan, nia la haree buat ida. Tan ne'e, sira kaer nia liman hodi lori nia tama ba Damasco. Ba loron tolu nia laran, nia labele haree, no nia la han ka la hemu buat ida. Maluk sira, ita foin maka rona daudaun. São Paulo, apóstolu boot ida-ne'e ninia moris iha prosesu ou etapa rua. Ida, nia ne'ebé ema boot sira, amlulik ho liurai sira-nia liman-na'in, ema matenek ne'ebé ema boot sira fó konfiansa, nia hakarak atu fó apoiu boot atu ema hotu-hotu tuir de'it tradisaun ka lisan ema Roma sira-nian. Ne'ebé iha momentu ida-ne'e, Jesus nia eskolante sira komesa naklekar iha fatin-fatin, inklui iha Roma. Entaun, nia halo parte ema ida ne'ebé mak ita dehan katak radikál tebetebes. Defende kultura romanu ninian, defende fiar tradisionál ninian, ikus mai nia la aseita kuandu iha naran foun tama iha ne'ebá Jesus Kristu. Kuandu nia la aseita, ema komesa haklaken Jesus Kristu ba to'o fatin hotu-hotu, ba ema hotu-hotu. Tanba ne'e, nia hatudu ninia obediénsia totál ba na'i-ulun sira, ba na'i-lulik sira, hodi bá simu surat hosi liurai, hafoin nia la'o ba Damasco atu bele buka tuir ema ne'ebé mak lori relijiaun foun, haklaken Jesus Kristu iha ne'ebá. Feto ka mane, ema ne'ebé de'it nia kaer toman, nia hetan. Ita rona ohin haktuir iha livru Atos dos Apóstolos. Futu maibé la'ós futu ho tali, futu ho korrente. Ne'ebé ita dehan katak halo ema ne'e terus todan duni. Ikus mai ema ne'e lori fila ba, lori ba Jerusalém, iha ne'ebá ema sira-ne'e sei terus. Maibé iha dalan ne'e ita dehan katak Jesus prende nia. Jesus ne'ebé dehan katak ema hotu ne'ebé fiar iha ha'u, ha'u rasik sei hela ho nia, i Jesus Kristu hatudu. Iha momentu ne'ebé Saulo kaer Jesus nia eskolante sira, Jesus mosu ba nia hanesan naroman boot ida, naroman ida ne'ebé halo nia matan la aguenta, matan la tahan ida, ne'ebé halo aat iha ninia matan. Entaun nia monu ba rai, nia hadeer la di'ak. Entaun, kuandu nia monu ba rai, i lian ne'ebé maka bolu nia naran: Saulo, Saulo, tansá ó halo aat mai ha'u? Entaun nia dúvida boot, hai, ema ida ne'ebé maka hatene ha'u-nia naran hodi bolu katak ha'u halo aat? Entaun nia husu: Na'i, ita-nia sé loos? Entaun Jesus hatán: Ha'u mak ida ne'ebé ó fó terus daudaun. Entaun iha momentu ida-ne'e atu dehan katak Jesus identifika nia an ho ema ne'ebé terus, ema sira-ne'e terus tanba fiar iha Jesus Kristu. Entaun, Jesus Kristu rasik mak terus iha ema sira-ne'e. Entaun ikus mai, Saulo konverte. I Saulo ikus mai hetan orientasaun hosi Jesus Kristu rasik katak ó bá nafatin oin, bá Damasku, tama ba sidade. Iha ema ida ne'ebé sei mai hasoru ó, nia sei fó fali matan-di'ak ba ó. Maluk sira, ida-ne'e maka istória badak ne'ebé ita rona kona-ba São Pedro no São Paulo. Apóstolu boot na'in-rua ne'ebé koñesidu tebetebes. Ida ne'ebé ita dehan katak kaer xave reinu lalehan ninian. Primeiru Papa, xefe da igreja, xefe apóstolu sira-nian. I iha nia Jesus Kristu harii nia karreira, hafoin São Paulo, ne'ebé depois de konverte, Jesus fó fiar ba nia. Sai apóstolu dos gentios, evanjelizadór ba ema jentius sira-nian. Mensajeiru Kristu ninian ba ema jentius sira.